Se gorngv ih hnoi mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Tin Deic Douh, Tin Deic Douh 22 zaang da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux, Yie nyiemc zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. Yie nyiemc zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, fai yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, hnangv dangh mbuo baaux nyei nzung nor. Liuz nor se gorngv mbuo buatc nzengc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, dangh daaih mbuo daaih mangc muonc deix oc. Tin Deic Douh 22 zaang da'yietv yiemc hnangv nor gorngv, Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Tin-Hungh seix Apc^laa^ham. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Apc^laa^ham aac! Apc^laa^ham dau, Oix, yiem naaiv oc. Tin-Hungh gorngv, Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn, I^sakc, dongh meih hnamv wuov dauh, mingh Mo^li^yaa Deic. Taux wuov yie ziouc mbuox meih, oix zuqc faaux haaix norm mbong, longc meih nyei dorn zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, bueix njormh oc, Apc^laa^ham jiez sin daaih buix jienv ninh nyei lorh, dorh i dauh ninh nyei bou caux ninh nyei dorn, I^sakc, mingh. Ninh gaeqv zaangh gaux ninh oix buov ziec nyei ga'naaiv, ziouc cuotv jauv mingh Tin-Hungh mbuox ninh mingh wuov norm dorngx. Taux da'faam hnoi, Apc^laa^ham cau hmien mangc buatc wuov norm dorngx mv baac corc go nyei. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih mbuo caux lorh yiem naaiv zuov oc. Yie mbuo i dorn-diex oix mingh wuov zaangc Ziouv. Nqa'haav yie mbuo aengx nzuonx meih mbuo naaic. Apc^laa^ham zorqv longc buov ziec nyei zaangh ninh bun ninh nyei dorn, I^sakc, nyiex jienv. Ninh ganh dorh douz caux nzuqc. Ninh mbuo i dorn-diex mingh aqv. I^sakc caux ninh nyei die, Apc^laa^ham, gorngv, Aa die aah! Apc^laa^ham dau, Aa dorn aac, zoux haaix nyungc? I^sakc gorngv, Maaih douz maaih zaangh nyei, mv baac longc buov ziec nyei ba'gi yungh dorn yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Aa dorn aah! Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx buov ziec nyei ba'gi yungh dorn. Mbuo buatc ninh nyei sienx fim oc. Mingh taux Tin-Hungh mbuox ninh wuov norm dorngx, Apc^laa^ham ceix norm ziec-dorngh daaih, zorqv zaangh zueih yietv zueih nyeic mbaih jienv ziec-dorngh gu'nguaaic. Ninh yaac zorqv ninh nyei dorn, I^sakc, ndoh jienv an jienv ziec-dorngh zaangh, zaangh ndui gu'nguaaic. Ninh ziouc hiaa buoz zorqv nzuqc weic daix ninh nyei dorn. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh katv Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham! Apc^laa^ham dau, Oix, yiem naaiv oc. Fin-mienh gorngv, Maiv dungx hoic naaiv dauh dorn. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun ninh. Ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn, nyunc zorqv meih nyei dorn fungx bun yie. Apc^laa^ham cau hmien huin nzuonx mangc nqa'haav nqaang, buatc maaih dauh ba'gi yungh gouv jorng kuangx jienv lomh mbiorqc. Ninh ziouc mingh zorqv daaih zoux buov ziec nyei ga'naaiv div ninh nyei dorn. Wuov norm dorngx Apc^laa^ham tengx cuotv mbuox heuc, Ziouv ganh oix liuc leiz ziangx. Ih jaax hnoi mienh corc gorngv, Yiem Ziouv nyei mbong Ziouv ganh liuc leiz ziangx bun. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih dongh liuc leiz ziangx, nyungc-nyungc meih liuc leiz ziangx yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo hnangv naaiv Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv, haih zorqv nyungc-nyungc jaaix jiex, jienv jiex, dongh yie mbuo hnamv jiex nyei haih fongc horc bun Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo buatc Apc^laa^ham fongc horc bun Ziouv, Ziouv aengx bun nzuonx ninh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex nyungc dangv jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maiv haih zorqv nzengc nyungc-nyungc fungx bun Ziouv. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, nuqv taux yie mbuo nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc dongh yie mbuo nanv jienv, dongh yie mbuo mv bungx nqoi bun Ziouv nyungc. Maaih haaix nyungc dongh yie mbuo nzaeng jienv, mv gunv gorngv Ziouv nyei, mv baac yie mbuo laaic duqv yie mbuo nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih nqoi eix nyei fungx bun Ziouv, bun Ziouv zoux da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc, bun maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv bun yie mbuo caux Ziouv haih maaih jiu tong nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hoz dauh gorngv taux gorngv, Yie nyiemc zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv, fai yie zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv. Yiem naaiv mbuo buatc Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv oc, aav dangh mbuo buatc ziex dauh nyei nyungc zeiv. Mv baac mbuo jangx jienv Apc^laa^ham nyei maengc naaic hnangv nor. Ninh naaic jiez gorn naaic 75 hnyangx nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh heuc ninh leih nqoi ninh hmuangv doic, leih nqoi yietc zungv mienh. Tin-Hungh oix dorh ninh mingh ganh norm dorngx, dorh Tin-Hungh oix bun nyei dorngx. Mv baac ninh mv haih maaih fu'jueiv nyei mienh oc, ninh auv mv haih maaih gu'nguaaz. Wuov zuqc hnoi Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun ninh fun-faqv buangv nzengc lungh ndiev oc. Mv baac Tin-Hungh yiem 75 hnyangx nyei ziangh hoc laengz jienv, ih zanc ninh duqv 100 hnyangx nyei ziangh hoc oc. Liuz ninh zuov 25 hnyangx nyei ziangh hoc mbu'ndongx naaic ninh mv duqv. Liuz ninh mv ei Tin-Hungh waac ninh ganh zoux dorngc oc. Maaih nyungc ninh zoux dorngc nyei jauv. Mv baac yiem naaiv naaiv oc, taux 25 hnyangx dongh Tin-Hungh laengz nyei ziangh hoc taux daaih aqv. Mbuo doqc taux Tin Deic Douh nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh duqv wuov dauh dorn daaih. Gorngv taux gorngv nyiemc zorqv bun Tin-Hungh fai nyiemc fungx nzengc zungv bun Tin-Hungh naaic, aqc jiex bun Apc^laa^ham naaiv yiem naaiv hnangv nor. Zinh ndaangc ninh yietc yiem ninh mbuo fingx mienh naaic yietc nyungc naaic mbuo jangx jienv, se gorngv meih mv maaih fu'jueiv nyei mienh nor, naaic aqc nyei bun mv daan gorngv bun taux sieqv dorn hnangv, mv baac bun taux douh zong nyei jauv oc, mv maaih haaix dauh nzipc jienv mingh wuov douc aqv. Zoux mv gunv meih douc haaix nyungc mienh mv baac aqc nyei bun meih. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc yietc nyungc naaiv, ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv, yie zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv Yesu. Weic zuqc Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor, ziex nzunc mbuo doqc taux naaiv nor mbuo mv bieqc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou, mv zaang Ging-Sou oc. Mv baac naaiv zien-zien nyei eix leiz naaic ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. Gorngv taux nyiemc zorqv yietc zungv bun Tin-Hungh, Apc^laa^ham zoux nyei yietc nyungc fai benx laanh mienh nyei kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mv daaih gorngv kuv nyungc zeiv hnangv, nyiemc fai zorqv yietc zungv bun Ziouv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo laengz bun, mbuo sueih bun, mbuo ginv bun, dongh mbuo hnamv nyei, dongh mbuo oix nyei, dongh mbuo hanc nyei, mbuo oix yietc zungv zorqv nzengc bun Yesu oc. Naaiv naaic hnangv nor, yiem Siang-Ging Sou mbuo buatc Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv oc. Ninh nyiemc ninh ganh zoux faix, benx dauh baamh mienh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Naaiv naaic hnangv nor oc. Mbuo mangc taux nyiemc zorqv fungx nzengc nyungc-nyungc bun naaic. Yiem naaiv Tin Deic Douh mbuo buatc nyei oc, Apc^laa^ham ninh gox haic aqv. Hnangv mbuo gorngv nor, naaiv naaic mbuo gox nyei ziangh hoc mbuo duqv dauh dorn daaih. Mv dauh naaiv ninh cien dorn wuov dauh oc, ninh cien dorn, ninh gox haic duqv 100 hnyangx aqv, ninh duqv dauh dorn daaih, dongh Tin-Hungh laengz bun ninh wuov dauh dorn oc. Naaiv naaic mv dauh dorn naaiv gengh benx yietc nyungc nyungc-nyungc dongh wuov hnangv mbuo gorngv nor ninh nyei hnamv, benx ninh nyei hnamv. Mv daaih gorngv benx ninh nyei hnamv hnangv oc, gengh benx ninh nyei nyungc-nyungc dongh bun ninh wuov dauh aqv. Hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, nyungc-nyungc mbuo hnamv taux naaic daaih yiem ninh aqv, yiem mv dauh dorn aqv. Yaac mv daaih gorngv benx ninh nyei hnamv, benx nyungc-nyungc bun ninh hnangv, yaac benx ninh nyei jienv yiem ninh nyei maengc oc. Weic zuqc mv dauh dorn faix ziangh hoc mbuo buatc nyei yietv hopv baac nyorx hnangv, ninh mbuo ziouc gengh zoux norm domh hnaangx daaih, domh yinh daaih bun ninh mbuo ninh nyei dorn, a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Mv daaih gorngv benx ninh nyei hnamv, benx ninh nyei jienv hnangv. Mv baac benx yietc nyungc dongh mv daan hnangv, benx ninh nyei hnangv mbuo mienh waac gorngv benx ninh nziaamv-fei. Benx ninh nziaamv-fei oc, ninh mv daan naaiv gengh benx ninh nyei auv, benx ninh nyei fu'jueiv, mv zeiz gorngv ninh nyei nouh beiz fu'jueiv hnangv. Mv daan oc, benx ninh maaih lamh hnamv dorngx, kaux dorngx oc, maaih nduqc dauh dorn naaiv, haaix nyungc aah bun nzengc ninh jangx duqv nyei hnangv. Zinh ndaangc mbuo doqc taux Tin Deic Douh nor ninh gorngv oc, zinh ndaangc ninh mv gaengh maaih nouh beiz fu'jueiv, ninh gorngv, Yie maaih dauh bou nor, Ziouv aah! Yie bun nyungc-nyungc ga'naaiv bun yie mv dauh bou fai? Tin-Hungh gorngv, Mv zeiz. Hnangv nor mv zeiz nor, yie gox haic aqv, mv haih maaih gu'nguaaz. Hnangv nor yie lorz dauh nouh beiz daaih dongh mv dauh zeiz fai? Tin-Hungh gorngv, Mv zeiz. Yie oix bun meih maaih dauh zien meih nyei fu'jueiv. So mv dauh naaiv oc, benx ninh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, benx ninh hnamv, benx ninh jienv yiem ninh nyei maengc. Haaix nyungc baac hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, ninh daaih mangc ninh nyei dorn aqv. Faix fai hlo fai jienv fai haaix nyungc aqv, ninh daaih mangc ninh dorn aqv. Lunx nyei ziangh hoc ninh dorn faix ziangh hoc ninh daaih a'hneiv gorngv mv fungc aqv, ninh dorn aqv. Mangc jienv faaux ninh dorn hlo jienv mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv naaic yietc nyungc gengh jienv haic bun ninh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh zinh ndaangc ninh mv maaih gu'nguaaz, ih zanc Tin-Hungh bun dauh ninh nyei hnamv, ninh nyei jienv, ninh nyei mauv, ninh nyei nyungc-nyungc naaic yiem ninh dorn mi'aqv. Yiem mv zaang Ging-Sou naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo mangc taux, Tin-Hungh oix bun mbuo, mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Tin-Hungh maaih leiz gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Mbuo buatc nyei Apc^laa^ham ninh jiez gorn hnamv ninh nyei dorn. Apc^laa^ham ninh jiez gorn oc, ninh, Ziouv oix bun ninh, Ziouv oix ninh bun Ziouv zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc. Mv baac ninh nyei dorn weic zuqc ninh hnamv haic, gox daaih se daaih maaih daaih Tin-Hungh laengz bun nyei. Naaiv benx Tin-Hungh nyei douh zong, benx ninh nyei, nzipc jienv ninh nyei douh zong nyei mienh, benx jienv nyungc-nyungc ninh maaih, benx ninh nyei hnamv, benx ninh nyei nyungc-nyungc dongh ninh maaih lamh hnamv dorngx benx nzengc ninh nyei mi'aqv. Mv baac weic zuqc hnangv ninh nyei zunv, ninh hnamv naaic zunv naaiv oc, Tin-Hungh mv oix bun ninh hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh oix Apc^laa^ham jangx jienv. Yiem mv zaang Ging-Sou naaiv Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh mbuo mienh waac gorngv seix nor, Tin-Hungh seix ninh naaic, yiem wuov Yaagorpc Sou da'1 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh naaic ninh maiv seix mienh bun mienh zoux zuiz. Mv baac Tin-Hungh seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Yiem naaiv naaic Tin-Hungh oix bun Apc^laa^ham jangx jienv, seix mangc ninh, bun ninh jangx jienv gorngv mv dungx bun haaix nyungc daaih nqaeqv jienv, bun ninh caux Tin-Hungh maaih jiu tong, bun ninh hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc. Mv dungx bun ninh nyei dorn daaih benx da'yietv yiem ninh nyei maengc, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc. Ninh oix mangc gaax Apc^laa^ham gengh hnangv nor fai? Mv gunv Apc^laa^ham hnangv naaic, ninh oix mangc gaax Apc^laa^ham gengh hnamv Tin-Hungh gauh camv hnamv ninh dorn fai? Fai Apc^laa^ham hnamv ninh dorn gauh camv deix hnamv Tin-Hungh? Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh fai a'hneiv gorngv muangx ninh dorn? Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei oc. Mbuo mangc taux da'yietv naaic, mbuo mangc taux ninh gorngv taux Apc^laa^ham zoux nyei sic bun mbuo mangc taux mv daan hnangv bun mbuo caux Tin-Hungh naaic mv oix bun haaix nyungc maaih nqaeqv jienv. Mv daan hnangv Tin-Hungh ninh oix bun mbuo da'yietv hnamv ninh ndaangc. Mv gunv gorngv mbuo hanc nyei jauv, mbuo mauv nyei jauv, mbuo maaih nyei jauv oc, oix zuqc da'yietv bun Tin-Hungh ndaangc. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv oc, mbuo oix nyiemc zorqv fai nyunc zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. Yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih ziex nyungc nyei oc. Se gorngv Tin-Hungh fiev taux mbuo nyei maengc nor, maaih norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, mbuo nyiemc zorqv yietc zungv fungx bun Yesu nyei fai? Hnangv naaiv nor mbuo doqc taux naaiv Tin Deic Douh 22 zaang naaic, jienv jiex hnamv jiex nyei bun Apc^laa^ham se ninh nyei dorn. Mv baac Tin-Hungh gorngv, oix zuqc zorqv meih dorn daaih bun yie. Seix mangc gaax mbuo nyei hnyouv mbuo gengh hnangv nor fai gorngv, Ziouv, yie bun meih nyei fai? Dongh mbuo hnamv nyei, dongh mbuo oix nyei, dongh mbuo mauv nyei, dongh mbuo hanc nyei, dongh mbuo maaih nyei, mbuo hnangv Yesu nor haih guangc jienv oc ninh nyei njang-laangc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih benx baamh mienh nyei fai oc? Ih hnoi hnangv mbuo baaux, dangh mbuo baaux maaih deix nzung nor, maaih dauh janx nor ninh fiev daaih. Mv dauh janx-gorx naaiv zinh ndaangc ninh fiev diuh nzung oc, yiem wuov 1896 wuov hnyangx, ninh fiev daaih duqv 113 hnyangx mi'aqv. Aav dangh mbuo baaux oc, guon ziangh hoc nzung mbuo baaux 113 hnyangx nyei nzung ninh fiev duqv daaih. Ninh fiev nzung ninh gorngv, yie zorqv fai yie nyiemc zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. A'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh. Liuz dangh mbuo baaux taux nzung nzamc ninh gorngv, yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. Ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv mbuo baaux nyei nzung hnangv mbuo hoqc taux nor, yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. Mbuo mangc taux biei nyungc jauv. Da'yietv nyungc oc, mbuo hoqc taux, mbuo oix zuqc nyiemc zorqv mbuo hnamv nyei yietc zungv. Mbuo zuqc zorqv, oix zuqc nyiemc zorqv fai mbuo zuqc fungx dongh mbuo hnamv yietc zungv bun Ziouv. Mbuo hnamv nyei oc, bun taux Apc^laa^ham naaic jiex gorngv nor, bun taux Apc^laa^ham naaic ninh hnamv nyei se ninh nyei dorn. Ninh nyei hnamv, ninh nyei hnyouv, weic zuqc ninh dorn naaic benx haaix nyungc oc? Ninh dorn naaic benx ninh nyei nzipc zong zei nyei mienh. Maaih leiz gorngv dieh doic mienh mv maaih dorn, mv maaih dieh doic mienh oc, mv baac ninh dorn naaic gengh bun ninh hnangv nor nzipc jienv mingh. Wuov zuqc hnoi naaic ninh jienv gorn ninh hnamv naaic dongh naaic aqv. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei se maaih eix leiz gorngv oix ninh nyiemc zorqv dongh ninh hnamv jiex nyei bun Ziouv. Tin-Hungh oix mangc gaax Apc^laa^ham oc, hnamv Tin-Hungh gauh camv hnamv ninh dorn fai hnamv ninh dorn gauh camv Tin-Hungh. Naaiv maaih leiz oc, yiem ziex norm dorngx naaic hnangv nor. Ninh gorngv Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham yiem Loz Ging-Sou naaic Tin-Hungh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem Nzamc Leiz Latc Sou 6 zaang 5 yiemc hnangv nor gorngv oc. Mv baac ih zanc naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh gox nyei ziangh hoc duqv dauh dorn daaih, ninh gengh hnamv gorngv ninh dorn. Tin-Hungh oix mangc gaax, meih hnamv gorngv meih dorn meih la'kuqv Tin-Hungh nyei en mi'aqv fai? Meih hnamv gorngv Tin-Hungh meih nyei dorn oc, meih la'kuqv gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih maengc fai? Fai meih corc hiuv duqv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih maengc? Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, aav dangh ninh gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv yietc mouh yietc setv, mbuo buatc ninh nyei sienx fim oc. Ninh dorn naaic gaax ninh, mbuo mingh buov ziec naaic maaih haaix nyungc ziec? Ninh gorngv Tin-Hungh ganh liuc leiz, ninh sienx Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo mangc oc, fin-mienh gorngv mbuox ninh, ih zanc yie hiuv duqv, ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn nyunc zorqv meih nyei ndoqc dorn fungx bun yie. Naaiv Ging-Sou naaiv mv zeiz za'bouc oc. Nzunc baav naaic ninh fiev naaic ninh buatc Janx nyei waac ninh gorngv ninh baac baac fiev daaih bun mbuo jangx jienv. Jiez gorn wuov ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn, dongh meih hnamv wuov dauh dorn. Maaih nduqc dauh dorn hnangv, dongh hnamv jiex wuov dauh dorn aqv. Mv maaih diuh nyungc ganh ndongc naaic hnamv. Mbuo buatc nyei oc, ninh dorn faix nyei ziangh hoc, ninh nouh beiz nyei dorn oc, ninh dorn hopv baac nyorx liuz, ninh mbuo zoux norm domh yinh bun ninh dorn. Mv baac ninh nouh beiz nyei dorn mangc mv faaux mueic ninh nyei dorn, cuoqv ninh dorn, ninh auv zungv oix zuqc heuc ninh zunc ninh nyei nouh beiz caux ninh dorn biaux mingh. Weic zuqc ninh gengh hnamv haic ninh wuov dauh dorn oc, nduqc dauh dorn hnangv. Gox nyei hnyangx-jeiv Tin-Hungh laengz jienv 25 hnyangx gorngv mbuox mbuo oc, laengz jienv liuz ih zanc mbuo duqv daaih. Mbuo gengh a'hneiv haic. Ih nor nzunc baav naaic mbuo hungh hec aqv. Maaih mienh naaic hungh hec maaih gu'nguaaz nyei. Ih nor ninh mbuo mv mbenc jienv mv baac daaih duqv gu'nguaaz mi'aqv. Maaih deix mienh aqc nyei duqv gu'nguaaz oc, ninh duqv daaih naaic ninh a'hneiv haic. Yie maaih dauh janx-doic nor caux yie daaih dongh norm hnyangx-jeiv mienh. Ninh lauh haic, ninh mbuo gengh, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo hnangv nor zoux baac ninh mbuo mv haih zoux, mv haih duqv gu'nguaaz. Liuz yie lauh haic mv caux ninh gorngv waac. Da'yietv nzunc caux ninh gorngv waac, ninh gorngv mbuox yie ninh maaih gu'nguaaz mi'aqv. Ninh maaih gu'nguaaz mi'aqv, ninh a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Ninh gorngv taux daaih mv maaih dorngx gorngv, ninh gorngv haaix nyungc ninh mbuo zoux nzengc aqv. Zoux gorngv ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo gorngv oc, haaix nyungc zoux nzengc aqv, janx nyei za'eix haaix nyungc zoux nzengc, mv haih maaih gu'nguaaz. Ninh mbuo gaav daaih daaih ninh daaih mv haih maaih gu'nguaaz. Liuz nor ninh gorngv caux ninh nyei nqox gorngv, hnangv nor mbuo caangh laangh daaih mbuo horpc maah. Taux norm hlaax nyieqc nor mbuo horpc maah nor. Liuz mv gaengh taux naaic hnangv ninh zanc maaih daux. Ninh a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Gorngv taux naaic ninh gorngv, o, taux ziex hlaax nyieqc duqv aqv. Naaiv naaic corc mv lauh oc, ninh naaic ninh mv zuqc zuov 25 hnyangx. Hnangv Apc^laa^ham nor, 25 hnyangx. Mbuo jangx jienv haic, fin-mienh njiec taux ninh nyei dorngx daaih, ninh gorngv, O, lauh meih maaih dauh dorn. Ninh auv zungv jatv gorngv, Gox nzengc aqv oc, sin zungv nqaai nzengc, hnangv naaiv maaih dauh gu'nguaaz. Yiem ninh mbuo fingx mbuo jangx jienv oc, zoux m'sieqv dorn nyei mienh mv haih maaih gu'nguaaz daaih naaic aqc nyei. Weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv gu'nguaaz naaic Tin-Hungh nyei fuqv, mv haih maaih gu'nguaaz nor daaih aqv, haaix nyungc fai ni. Mv gunv ninh mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo mv maaih gu'nguaaz daaih naaic aqc nyei bun ninh mbuo. Mv daaih gorngv maiv maaih mienh nzipc jienv ninh mbuo nyei, hnangv mbuo mienh gorngv nor, nzipc jienv ninh mbuo zong-zei fai nzipc jienv ninh mbuo douh zong mingh hnangv. Mv baac gengh aqc nyei oc, weic zuqc mbuo gox daaih nor mv zeiz hnangv naaiv nor maaih janx tengx mbuo. Ninh mbuo naaic mv maaih fu'jueiv nor mv maaih haaix dauh tengx aqv. Cuotv liuz meih gengh maaih muoz-doic cien-ceqv daaih tengx hnangv yiem wuov deic-bung ziangh hoc naaic. Zoux nzunc ninh mbuo hei gorx, naaic Ging-Sou se daaih gorngv ninh nyei ndoqc Dorn, ninh nyei dorn-hnamv. Naaiv naaic beiv taux Yesu nyei nyungc-nyungc zeiv bun mbuo mangc Tin-Hungh naaic ninh korv-lienh gorx Apc^laa^ham oc. Apc^laa^ham maaih nduqc dauh dorn hnangv, maaih ninh dorn-hnamv. Tin-Hungh mv oix bun ninh zuqc mun. Tin-Hungh liouh jienv ninh dorn mv zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh ganh maaih nduqc dauh dorn hnangv, mv baac ninh siev ninh nyei dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv bun fangx hnangv nor mbuo mangc taux nyei Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ninh gorngv taux Yo^han nyei naaiv gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor nyiemc zorqv yietc zungv dongh mbuo hnamv nyei bun taux Ziouv oc. Apc^laa^ham hnamv jiex nyei se ninh dorn oc. Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor dorh mingh, ninh gengh ei jienv hnangv nor zoux. Mv gunv ninh mv bieqc hnyouv mv baac ei jienv zoux oc. Yiem Siang-Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo buatc nyei yiem Ging-Sou naaic, yiem ninh mbuo ziangh hoc naaic, Tin-Hungh gorngv mbuo mv haih dorh mienh mingh ziec. Mv baac Tin-Hungh gorngv nyei ninh mv bieqc hnyouv, mv baac ninh sienx gorngv se gorngv Tin-Hungh gorngv ninh dorn zuqc daic nor, Tin-Hungh aengx bun ninh dorn nangh daaih. Ninh hnangv nor sienx oc, yiem Hipv^lu Sou. Zoux wuov zanc mbuo buatc ninh nyei sienx fim, ninh dorn naaic taux ninh oc, mbuo buatc nyei ninh maaih ziex norm ziangh hoc oc. Naaiv Apc^laa^ham naaiv ninh maaih ziangh hoc camv nyei goiv hnyouv. Tin-Hungh mbuox ninh heuc ninh cuotv jauv oc, ninh zungv ziangh muonz bueix maiv njormh, njang ndorm jiez sin nziouv jienv daaih oc. Njang ndorm jiez sin nziouv daaih mv baac naaic ninh corc mv zeiz mingh fatv, ninh mingh buo hnoi nyei jauv. Tin-Hungh mv zeiz gorngv, O, mingh dangh ndau zoux nor meih mv maaih ziangh hoc daaux nqaang, mv maaih ziangh hoc tiuv hnyouv, mv maaih ziangh hoc goiv nzuonx fai oc, mv zeiz. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo mingh taux da'faam wuov hnoi Apc^laa^ham cau hmien mangc taux buatc mbong. Maaih eix leiz gorngv Apc^laa^ham naaic maaih buo hnoi ninh mingh nyei ziangh hoc naaic ninh gorngv, O, yie mv oix ei Ziouv, yie mv oix muangx Ziouv, yie mv oix zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv, yie haih daaux nqaang nzuonx. Ninh haih hnangv nor nyei. Mv baac ninh mv zoux. Buo hnoi jaa mingh ninh jaa sienx fim. Taux gu'nguaaic mbong ga'hlen ninh dorn naaic ninh. Mbuo buatc ninh nyei sienx fim oc, ninh gorngv ninh dorn naaic gaax ninh, Daeh, daeh, mbuo daaih naaiv mbuo buatc maaih zaangh, mbuo maaih douz nyei oc, mv baac ziec ga'naaiv nyei haaix? Ninh gorngv mbuox ninh dorn oc, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Tin-Hungh ganh liuc leiz, ninh dorn hiuv duqv ninh. Mv daan ninh dorn hiuv duqv ninh hnangv, ninh dorn yaac muangx ninh waac nyei oc, mbuo buatc nyei. Ninh gorngv ninh zorqv ninh dorn ndoh jienv, maaih eix leiz gorngv ninh dorn lunx henv nyei oc, ninh die gox nzengc aqv. Corc ninh dorn oix borngz ninh die naaic, ninh die mv maaih qaqv, mv baac ninh dorn yaac muangx ninh die. Mbuo buatc ninh mbuo sienx fim, i dorn-diex sienx fim. Yiem naaiv Siang-Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, gorngv taux gorngv heuc mbuo zorqv yietc zungv, nyiemc zorqv yietc zungv fungx bun Tin-Hungh. Yiem Siang-Ging-Sou Yo^han gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, Maiv dungx hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo caux zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex cuotv daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Ninh gorngv taux gorngv, naaiv naaic camv nyei mbuo gorngv taux gorngv zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv maaih leiz gorngv hnangv naaic nyungc-nyungc yie maaih nzengc zorqv fai, bun nzengc Ziouv fai, bun nzengc fongc horc. Naaiv mv zeiz hnangv nor, mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc naaiv oc. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv, eix leiz gorngv bun mbuo gorngv mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix zoux da'yietv yiem nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic mv zeiz dongh jienv bun mbuo, Tin-Hungh gauh jienv jiex bun mbuo. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic liuc leiz ziangx naaic oix zuqc Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo zoux ei naaic. Weic zuqc mbuo zoux goux nyei mienh hnangv. Nyungc-nyungc mbuo maaih naaic mbuo benx goux nyei mienh. Mbuo zuqc goux longx, oix zuqc faix fim nyei, oix zuqc longc, oix zuqc siou, oix zuqc zoux ziex nyungc oc. Mv baac mbuo mv dorh mv deix ga'naaiv daaih benx da'yietv, benx mbuo nyei hnamv, benx mbuo nyei jienv, benx mbuo nyei mengh dauh, benx mbuo nyei mengh hoc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Apc^laa^ham mbuo jangx jienv ninh gorngv, naaiv ninh ndoqc dorn, ninh dorn hnamv, gengh maaih nduqc dauh dorn gengh hei gorngv haaix nyungc baac zunv nzengc hnamv taux naaiv mv zeiz oc, oix zuqc bun hnamv taux Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc haih jiex nzengc. Yesu ganh gorngv oc, Yesu ganh gorngv fih hnangv nyei. Yesu gorngv, Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix zoux. Matv^tai Sou da'luoqc zaang 33 yiemc. Yiem mbuo nyei maengc oc, jienv jiex naaic haaix nyungc oc? Jienv jiex naaic, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Yesu gorngv mengh nyei yiem Siang-Ging Sou, mienh naaic gaax Yesu, Ziouv aac, maaih ziex diuh lingc oc, maaih ziex diuh lingc. Haaix diuh lingc gauh longc jienv jiex wuov diuh? Haaix diuh lingc jienv jiex? Yesu gorngv mbuox ninh oc, Siang-ngaengc waac, yiem naaiv siang-ngaengc waac longc jienv jiex wuov diuh lingc yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 taux 38 ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longx, gauh longx jiex nyei leiz aqv. Yesu daaih gorngv yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc, longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc nyiemc zorqv dongh mbuo hnamv nyei bun Tin-Hungh. Haaix nyungc dongh mbuo oix, mbuo oix nyei jauv naaic, mbuo hnamv jiex nyei jauv naaic, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo mv zuqc zoux diuh nyungc, mbuo mv zuqc siou, mv zuqc hnangv nor. Ziex nyungc naaic mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc benx goux nyei mienh. Tin-Hungh bun mbuo maaih, mv gunv gorngv bun maaih biaa norm talent fai oc, fai buo norm talent, fai yietc norm talent, mbuo zuqc dorh mv deix mingh zornc, dorh mingh zoux weic Tin-Hungh oc. Mv baac jienv nyei eix leiz naaic, Tin-Hungh oix bun mbuo, bun ninh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv ninh ceix fuqv haaix nyungc bun haaix nyungc mbuo, mv baac hnangv nor, da'yietv nyungc mbuo zuqc nyunc zorqv, nyiemc zorqv mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc yie gorngv taux oc, mbuo oix zuqc nyiemc zorqv mbuo hanc nyei, mbuo hanc nyei yietc zungv bun Ziouv. Da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc nyiemc, fai mbuo oix zuqc nyiemc zorqv dongh mbuo hnamv nyei bun Ziouv. Da'nyeic nyungc mbuo oix zuqc nyiemc zorqv dongh mbuo hanc nyei bun Ziouv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc mbuo hanc nyei oc. Mv baac yiem naaiv Baulo gorngv mbuox Ko^lo^si jiu-baang, ninh gorngv taux gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv taux bun taux sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv bun taux Ko^lo^si jiu-baang, ninh gorngv meih mbuo zungv, meih mbuo zungv duqv caux Tin-Hungh Giduc, fai oc, mbuo caux Yesu Giduc nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv caux Yesu daic liuz paa nangh daaih nyei mienh. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz hnamv yiem naaiv baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, ninh gorngv taux eix leiz oc, mbuo nyei maengc mbuo hnamv mbuo hanc nyei oc, mbuo oix nyei, mbuo mauv nyei, yiem mbuo maengc naaic mbuo zuqc hnamv taux yiem gu'nguaaic nyei sic. Weic naaiv Yesu gorngv mbuo zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yiem Cong-Mengh Sou yaac fih hnangv oc. Cong-Mengh Sou ninh gorngv oc, ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh duqv horpc nyei jauv-louc. Maaih leiz gorngv mv daan gorngv mbuo hnamv mbuo hanc nyei sic, oix zuqc doix-diuc Tin-Hungh hnangv oc, mv baac mbuo zuqc nyiemc ninh, oix zuqc nyiemc zorqv bun ninh dongh mbuo hanc nyei sic. Yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv eix leiz nor, dongh meih hanc, desire, Janx nyei waac gorngv oc, meih hanc hnangv nor. Se gorngv meih hanc haaix nyungc oc, meih hiuv duqv meih hanc nyei naaic, doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei wuov deix, meih mbuox ninh, meih tov ninh oc, Tin-Hungh gengh dorh meih ei jienv naaic zoux. M'deix jauv-louc hnangv nor. Mv baac maaih mbuo se gorngv mbuo hanc nyei sic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, maaih leiz gorngv mbuo mingh zong njongc naaic mbuo zuqc goiv. Naaiv naaic camv nyei oc, mbuo buatc nyei. Ziex nzunc oc, mbuo niouv cie naaic hnangv mbuo mingh wuov jiex wuic dorngh nor mbuo buatc nyei oc. Maaih deix ninh gorngv mbuo jangx duqv jauv, mv baac se gorngv mbuo taux wuov jiex buatc wuov norm baaic camv gorx oc, mbuo buatc wuov deix yangh yangh nyei wuov deix dorngx mingh buatc ngau ngau yangh yangh wuov deix faaux nor, mbuo hiuv duqv naaic mbuo taux camp aqv. Maaih deix ninh mbuo gorngv mv hiuv duqv haaix nor mbuox mienh, buatc maaih ga'naaiv camv nyei ngoi yangh nyei nuqv jienv ngau nyei taux zeiz oc. Weic zuqc naaic hnangv nor naaic lungh muonz zanc mbuox mbuo. Se gorngv lungh muonz zanc meih niouv siepv nyei, mv maaih mienh yiem jiex jauv meih niouv siepv nor, naaic gengh ngau gorx meih goiv mv hingh aqv, meih cie haih baeng zaqc mingh nyei, meih zuqc donc deix taux naaic. Naaic wuic yiem naaic oc, mbuox taux mbuo hnangv nor, mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo haiz mingh zong zuqc njongc fai zong zuqc hnyouv, mbuo hiuv duqv naaic donv jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv donv jienv heuc mbuo mv dungx mingh naaic, mv dungx mingh naaic, heuc mbuo mv duqv zoux naaic, mv dungx mingh, dangh meih ndortv mbaengx, meih zong zuqc njongc, meih hoic meih ganh aqv. Ninh nyei waac naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv meih zoux daaih nyungc-nyungc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv dongh meih hanc nyei, meih oix nyei wuov deix wuov, Tin-Hungh oix bun meih cuotv daaih. Hnangv Apc^laa^ham nor, ninh nyei dorn gox nzengc, Tin-Hungh bun ninh maaih dorn. Yiem Siang-Ging Sou mbuo buatc nyei oc, Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz, ninh maa ninh die gox nzengc, Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo maaih. Yiem naaiv Ging-Sou ninh buatc camv yaac gorngv taux hanc nyei jauv oc, mbuo hanc nyei jauv. Maaih camv mbuo hanc dorngc, mv baac maaih camv naaic hanc zuqc nyei sic. Hanc naaic hnangv nor nor, Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv taux gorngv, Ziouv aac, ninh daux gaux, ninh fiev benx Singx Nzung Sou, ninh gorngv, Ziouv aac, yie nyei hnyouv oix longc fai hanc nyei, meih hiuv nzengc. Ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 38 zaang 9 yiemc ninh gorngv, Ziouv aac, yie oix longc yiem nyei hnyouv fai yie hanc nyei naaic meih hiuv duqv nzengc. Mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv yiem meih nyei nza'hmien. Weic naaiv tov meih oc, tov meih ceix longx nyei ga'naaiv bun yie haih buangv eix. Ninh gorngv tov meih, liuz daan ninh gorngv ninh daux gaux, ninh gorngv, Ziouv aac, tov meih zaah yie nyei hnyouv. Mangc gaax yie nyei hnyouv naaiv maaih haaix nyungc dongh mv horpc Ziouv nyei za'eix wuov deix, maaih haaix nyungc yie zoux nyei, yie hnamv nyei, yie gorngv nyei doix-dekc Ziouv nyei waac, tov bun yie yienc nqoi, haih bun daaih doix-diuc Ziouv. Singx Nzung Sou mbuo buatc nyei, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Weic naaiv tov Ziouv oc, zaah mangc liuz nyei hnyouv. Tov Ziouv mangc gaax dongh yie oix hanc wuov deix, dongh meih hiuv duqv nzengc, dongh horpc wuov deix wuov. Tov meih ceix dongh longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix nyei yiem. Singx Nzung Sou 103:5 wuov yiemc. Singx Nzung Sou yaac gorngv fih hnangv nyei, ninh gorngv, Orqv mienh hnamv oix duqv nyei, ziang naaic baac mi'aqv. Singx Nzung Sou 112 zaang da'10 yiemc ninh gorngv taux naaiv maaih eix leiz ninh gorngv oc, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac ninh gorngv, Orqv nyei mienh hanc orqv nyei sic naaic ziangx mi'aqv. Mv gunv gorngv ninh mbuo duqv hnangv, mv baac ziang naaic baac mi'aqv. Mbuo mienh waac gorngv ziang naaic baac mi'aqv, maaih eix leiz gorngv mv haih duqv mingh ndaauv weic zuqc ninh mbuo oix nyei naaic. Singx Nzung Sou 112 zaang da'10 yiemc hnangv nor. Mbuo mangc Yosepv nyei maengc yietc dauh nyungc zeiv gorngv taux hanc zuqc oc. Hanc dongh mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei hanc bun Tin-Hungh oc. Yietc dauh mienh nyungc zeiv naaic mbuo mangc Yosepv oc. Lunx nyei mienh, ziangh duqv nzueic nyei mienh. Lunx nyei mienh oc, zuqc buangh zuqc ziex nyungc sic yiem ninh maengc, zuqc ninh gorx mbuo hoic, zuqc mienh ziex nyungc hoic, maaiz daaih zoux bou ziex nyungc mv baac mbuo buatc Yosepv nyei maengc ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv oc, mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc nyiemc zorqv mbuo hanc nyei yietc zungv bun Tin-Hungh. Corc mbuo mangc Tin Deic Douh 39 zaang da'7 yiemc taux da'9 yiemc mbuo buatc nyei oc. Mv dauh auv haaix zanc yuoqc ninh, yuoqc ninh. Ninh gorngv, Yie hnangv naaiv dorngc Tin-Hungh. Ninh gunv jienv ninh hanc nyei, ninh nyiemc ninh hanc nyei bun Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mv daaih gorngv mbuo zuqc nyiemc dongh mbuo hnamv nyei bun Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc dongh mbuo hanc nyei bun Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, bun mbuo mangc taux mbuo zuqc nyiemc zorqv dongh mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv haic yiem Siang-Ging Sou oc, maaih dauh mienh butv zoih haic. Mv dauh butv zoih mienh naaiv mv baac ninh lunx nyei mienh. Butv zoih mienh, lunx mienh, ninh haiz Yesu gorngv nyei waac ninh gengh mbuoqc horngh haic. Wuov zuqc hnoi ninh mingh lorz taux Yesu. Ninh naaic gaax Yesu oc, Ziouv aah, yie hnangv nor zoux se haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv mingh tin-dorngh, haih duqv njoux. Yie hnangv nor sienx Yesu, yie hnangv nor sienx meih. Yesu gorngv nyei waac mbuox ninh aqv. Yesu oix ninh nyiemc zorqv dongh ninh maaih nyei yietc zungv bun Ziouv. Weic zuqc Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih zuqc ei jienv leiz. Ninh gorngv, Ov, mv deix leiz yie ei nzengc, yie lunx nyei coc yie ei nzengc. Mv baac Yesu hiuv duqv ninh oc, mv gunv gorngv ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei, mv baac ninh nyei hnamv naaic mv zeiz Tin-Hungh. Da'yietv yiem ninh nyei maengc naaic mv zeiz Tin-Hungh. Da'yietv yiem ninh nyei maengc naaic dongh ninh maaih nyei ga'naaiv, dongh ninh maaih nyei zinh zoih, dongh ninh maaih nyei nyungc-nyungc, ninh nyei jaa-dingh. Wuov nzunc hnoi nor, Yesu gorngv mbuox ninh, Yie hiuv duqv meih ei jienv deix leiz nyei, mv baac meih hnamv yie corc mv zeiz da'yietv yiem nyei maengc. Yie oix meih nyiemc zorqv dongh meih maaih nyei bun Ziouv. Hnangv naaiv nor meih, se gorngv meih gengh oix zoux nor, meih maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liuz meih gan jienv yie mingh aqv. Naaiv mv zeiz Yesu, mv zeiz gorngv maaih siang-lingc haaix dauh sienx Yesu nor zuqc maaic nzengc ga'naaiv liuz gan Yesu, mv zeiz. Yesu gorngv yiem da'yietv yiemc Ging-Sou ninh mbuo gorngv taux haaix dauh longc nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh zuqc duqv njoux aqv. Mv baac yiem yiemc Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo mv mangc nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic, ninh gorngv oix, Yesu oix ninh nyiemc dongh ninh maaih nyei ga'naaiv, oix yietc zungv dongh ninh maaih ga'naaiv naaic, oix bun ninh maaih nyei ga'naaiv mv zeiz benx da'yietv yiem ninh nyei maengc, oix bun Yesu zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc. Weic naaiv Yesu gorngv butv zoih mienh aqv duqv sienx Tin-Hungh haic oc. Weic zuqc butv zoih mienh naaic ninh mbuo bangc kaux dongh ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv zeiz bangc kaux Yesu. Ninh mbuo maaih ga'naaiv zoux ninh mbuo da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, mv zeiz Yesu zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Wuov zuqc hnoi Yesu gorngv mbuox ninh oc, hnangv nor gorngv mbuox ninh, Ging-Sou ninh gorngv oc, mv dauh mienh lunx mienh hnangv nor. Mv dauh mienh lunx mienh ninh, ninh gorngv ninh nyei ziang naaic nzauh haic. Ninh ziang naaic nzauh haic, ninh ziouc mingh mi'aqv, ninh mv sienx Yesu. Weic zuqc ninh maaih jaa-dingh hoz haic. Matv^tai Sou 19 zaang 22 yiemc oc, Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih oix zoux dunh yunh nyei mienh, oix zuqc mingh maaic nzengc meih nyei ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh bun mienh jomc mienh. Hnangv naaic zoux meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv nyei wuov tin-dorngh. Yesu gorngv eix leiz mbuox ninh naaic oc, Yesu oix ninh siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, mv zeiz siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Yesu oix ninh bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc, oix ninh bangc kaux Tin-Hungh dongh wuov nzie ninh nyei maengc, dongh liuc leiz bun ninh nyei maengc wuov nyungc. Naaiv naaic njaaux taux naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh zuqc maaic nzengc ga'naaiv mingh liuz gan Tin-Hungh, mv zeiz. Mv baac eix leiz naaic gorngv taux gorngv mbuo maaih nyei naaic nongx nyei, Tin-Hungh bun mbuo, mbuo goux nyei hnangv, mv baac Tin-Hungh zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo zuqc zieqv duqv oc. Yietc nyungc naaic hnangv dauh mienh lunx mienh ninh mv zieqv duqv oc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc zieqv duqv hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor. Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic se yiem tin-dorngh daaih. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv hnangv Matv^tai Sou 16 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Nyungc-nyungc mbuo fongc horc bun Tin-Hungh caux mbuo fongc horc bun mienh naaic benx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Hnangv jangx Tin-Hungh gorngv mbuox wuov dauh butv zoih mienh lunx mienh nor, se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux nor, meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zuqc zieqv duqv deix eix leiz oc. Ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo fongc horc bun Tin-Hungh caux bun mienh naaic se siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv yiem wuov Matv^taai Sou da'10 zaang 42 yiemc, Yesu gorngv mbuox mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bun korqv wuom-namx yietc dauh naaiv deix faix nyei sai-gorx hopv, weic zuqc ninh zoux yie nyei sai-gorx, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh maiv ndortv. Mbuo hnamv gaax, wuom nor yiem norm dieh norm deic-bung naaic jaaix nyei, mv maaih wuom nyei dorngx oc. Mv baac yiem mbuo naaiv naaic wuom naaic mv maaih jaax-zinh, mbuo dorh daaih fuqv miev, mbuo dorh daaih nzaaux cie, mbuo dorh daaih hopv, mbuo dorh daaih longc ziex nyungc, mv baac mv maaih jaax-zinh ndongc haaix camv bun mbuo. Mv baac mv zanc wuom naaiv maaih yiem eix leiz gorngv mv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv ndongc haaix, mv baac mbuo zoux weic Tin-Hungh, mbuo mv haih ndortv mbuo nyei zingh nyeic. Weic naaiv Yesu gorngv dongh ninh daaih nyei ziangh hoc ninh oix bun mbuo maaih zingh nyeic. Weic naaiv Yesu heuc mbuo oix zuqc nyiemc zorqv dongh mbuo maaih bun ninh, weic mv zeiz gorngv Tin-Hungh gorngv ninh oix longc mbuo nyei oc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, naaic Tin-Hungh oix qiemx zuqc mbuo nyei, Tin-Hungh oix longc, weic zuqc nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei ninh mv qiemx zuqc. Ninh zoux zeix wuov dauh Ziouv yaac zeix mbuo nyei Ziouv oc. Zoux nyungc-nyungc ninh zeix daaih naaic ninh zoux Ziouv dauh. Mv baac naaic ninh oix bun mbuo zieqv duqv gorngv naaic mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Ninh oix bun mbuo bangc kaux ninh, oix bun mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Weic naaiv bun mbuo mangc taux ninh gorngv taux gorngv nyungc-nyungc mbuo fongc horc se ziux mbuo nyei sienx fim. Ninh njaaux taux dauh mienh lunx aqv, nyungc-nyungc mbuo fongc horc naaic ziux mbuo nyei sienx fim, ziux mbuo muangx ninh nyei waac ndongc haaix camv, ndongc haaix bungx hnyouv ninh. Mbuo bun ninh nyei ga'naaiv naaic, mbuo hnangv nor bungx hnyouv ninh, mbuo fongc horc jauv hnangv nor. Mbuo mangc taux Apc^laa^ham nyei maengc oc, hnamv jiex dauh. Se gorngv Tin-Hungh heuc ninh bun nyaanh bun saeng-kuv naaic ninh mv zuqc nzauh, weic zuqc Apc^laa^ham ndongc haaix butv zoih oc, ninh maaih bou camv gorngv fungc aqv. Maaih 300 dauh m'jangc dorn bou nor, ninh gorngv taux yiem Ging-Sou buatc ninh mbuo zorqv jienv ninh nyei fun mingh, liuz ninh dorh jienv ninh nyei bou mingh zunc zorqv aqv. Heuc gorngv saeng-kuv naaic, saeng-kuv naaic ninh maaih camv gorngv ninh mv zuqc nzauh, zinh nyaanh ninh maaih camv gorngv mv zuqc nzauh. Mv baac nduqc nyungc dongh ninh hnamv jiex wuov oc, ninh dorn, nduqc dauh dorn hnangv, cien dorn wuov dauh, benx haih nzipc jienv ninh douh zong mingh wuov dauh. Gorngv heuc zorqv wuov dauh fungx bun Tin-Hungh gengh aqc gorx bun ninh. Mbuo nyei maengc ni oc, haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo hnamv jiex oc. Maaih deix mienh gorngv heuc zoux naaiv zoux naaiv zoux naaiv, bun naaiv Tin-Hungh, bun naaiv Tin-Hungh nor, mbuo hungh hec gorngv bun naaiv yaac duqv, bun naaiv yaac duqv, bun naaiv duqv lorqc. Mv baac o, bun naaiv nor gengh haih, gengh naaiv nor gengh aqc gorx bun yie, gengh haih siev mv duqv. Dongh haaix nyungc mbuo siev mv duqv jiex deix oc, Tin-Hungh oix bun mbuo bun naaic ninh. Weic haaix nyungc oc? M'deix naaic mbuo mv gaengh bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc yiem norm dorngx. Naaiv ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuox mbuo, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, mv baac ndortv ninh lingh wuonh, maaih haaix nyungc eix leiz? Matv^taai Sou ninh gorngv taux gorngv haaix dauh duqv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev mv baac ndortv ninh lingh wuonh naaic, maaih haaix nyungc eix leiz? Mv baac Yesu gorngv oc, haaix dauh duqv ninh, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv nyungc-nyungc. Weic naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc gaax oc. Gorngv taux gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc fai mbuo maaih haaix nyungc, duqv nzengc nyungc-nyungc mv baac ndortv lingh wuonh, mv maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac yietc nyungc mv maaih mv baac duqv Tin-Hungh, duqv ziangh maengc, se longx jiex naaiv hnangv nor. Mbuo naaiv bun mbuo mangc taux gorngv nyungc-nyungc fongc horc, Apc^laa^ham zoux nyei sic naaiv, ninh dorh ninh dorn mingh hnangv nor fongc horc naaiv aengx taux ninh nyei sienx fim, aengx taux ninh nyei en, Tin-Hungh nyei en-zingh jangx jienv oc, haaix dauh bun ninh wuov dauh dorn. Zorqv mbuo doqc taux Ging-Sou nor mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo gox nzengc aqv, 100 hnyangx, 90 hnyangx nyei mienh, mv haih maaih gu'nguaaz sin nqaai nzengc aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv heuc ninh, naaiv ninh gengh hnamv jiex wuov dauh dorn oc. Mv baac ninh mbuo la'kuqv, ninh mbuo mv la'kuqv oc. Ninh mbuo mv horpc zuqc la'kuqv oc, gorngv naaiv Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih. So nyungc-nyungc mbuo bun nzuonx Tin-Hungh naaic, benx nyungc-nyungc gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Naaiv jienv nyei oc, naaiv ninh zieqv duqv gorngv, Zeiz lorqc, Ziouv aah, yie taaih meih, yie gamh nziex meih. Naaiv meih zeix bun yie, wuov dauh dorn naaiv zinh ndaangc yie gox nzengc bun yie daaih, yie bun meih nzuonx, yie tengx goux dangh baav hnangv. Mv zeiz nyei, meih nyei. Naaiv naaic bun mbuo hnangv nor. Bun mbuo mangc taux naaiv yiem Siang-Ging-Sou ziangh hoc mbuo buatc nyei hnangv gong-zoh mbuo. Yiem Siang-Ging-Sou ziangh hoc gong-zoh mbuo zieqv duqv naaiv oc, ninh mbuo bieqc hnyouv naaiv. Mbuo jangx duqv oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv gorx, yietc hnoi 3000 dauh mienh naaiv sienx, yietc hnoi 5000 dauh wuov sienx. Mienh sienx Tin-Hungh daaih camv gorx liuz maaih deix mienh yiem ziex norm deic-bung daaih taux mangc. Ninh mbuo yietc sienx oc, ninh mbuo yiem naaic sienx Tin-Hungh ninh mbuo a'hneiv gorx, ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc, mv maaih zinh nyaanh nyanc. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo maaih nyei oc. Ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo maaic dongh ninh mbuo maaih nyei lingh ndeic jaa-dingh nyei ga'naaiv daaih, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx zuqc longc nyei bun nqoi mienh. Ninh mbuo zieqv duqv nyei oc. Naaiv jienv taux bun yie mbuo, yie mbuo zuqc nyiemc zorqv dongh yie mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh. Da'yietv oc, mbuo zuqc nyiemc zorqv mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc nyiemc zorqv dongh mbuo hanc nyei bun Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc nyiemc zorqv mbuo nyei yietc zungv mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh. Da'feix nyungc oc, haaix dauh zoux mbuo nyei nyungc zeiv? Mbuo mangc Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv oc. Mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv siev nyungc-nyungc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc oc, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu nyei hnyouv. Hnangv haaix nor maaih hnyouv? Ninh gorngv ninh maaih nyei nyungc-nyungc, ninh siev jienv guangc nzengc, Naaiv gorngv taux Yesu oc, ninh guangc jienv ninh njang-laangc. Ninh gorngv ninh maaih nyei nyungc-nyungc ninh siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, ninh benx dauh baamh mienh, cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux yiem ziepc nzaangc jaax daic. Zorqv mbuo hnamv muonc mbuo hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh benx doz, zinh ndaangc ninh maaih njang-laangc caux Die zanc-zanc jiu tong oc. Mv baac ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo zoux zuiz dorngc ninh, ninh hnamv haic mbuo, ninh aengx bun ninh nyei Dorn njiec daaih. Apc^laa^ham oc, mbuo buatc nyei Tin-Hungh korv-lienh haic Apc^laa^ham, mv oix bun Apc^laa^ham hnyouv mun, weic zuqc ninh nzauh jienv ndortv ninh nyei dorn. Tin-Hungh sienx ninh Dorn, bun ninh Dorn mv zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh ganh maaih nduqc dauh dorn hnamv hnangv. Mv baac ndoqc Dorn hnangv oc, mv baac bun ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo buatc Yesu zoux nyei nyungc zeiv ninh hnangv nor siev oc, siev jienv nyungc-nyungc. Maaih deix naaic mbuo mv bieqc hnyouv naaiv hnangv nor, mbuo mienh mv dongh hnoi mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih nziouv bieqc mbuo biauv fai mv maaih oc. Yie gorngv nzunc mbuox mbuo mi'aqv, siev jienv hnangv nor, mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh doz benx baamh mienh ndongc haaix nyiemc ganh zoux faix hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih nziouv yiem mbuo biauv nor, mbuo fuqv yiem biauv nor nqemh zueiz haic, mbuo biauv zueiz haic, mbuo mv oix. Mbuo mv haih noic duqv nziouv cuotv aqv, mbuo mv haih caux nziouv gorngv waac, zunc nziouv, nziouv mv haih biaux, mbuo fuqv daic yiem biauv zuqc aengx fioux ziex nyungc oc. Mbuo hnangv nor haih noic duqv haih nziouv haih cuotv oc. Se gorngv mbuo haih benx nziouv daaih dorh jienv nziouv cuotv mbuo biauv mingh, mv duqv yiem mbuo biauv duqv mi'aqv oc. Mbuo hnamv gaax oc, mbuo buatc nziouv, mbuo korv-lienh haic nziouv yiem mbuo biauv nzauh jienv zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo daaih naaiv naaiv daaih yie fuqv daic nzengc aqv. Mbuo oix njoux nziouv nyei maengc, mbuo benx nziouv dorh nziouv cuotv mbuo biauv oc. Nziouv naaic zungv zuqc daic, zoux nziouv mienh daaih zuqc biauv-ziouv mienh haih hoic ninh mbuo. Doz benx baamh mienh daaih lorz ninh nyei mienh, ninh nyei mienh mv zipv ninh, mv daan hnangv oc, mbuo buatc nyei yiem ziepc nzaangc jaax mienh hnangv nor hoic ninh. Zeix daaih nyei ga'naaiv oc, hnangv nor hoic zeix daaih naaiv dauh Ziouv. Mv baac ninh nyiemc ganh zoux faix nyungc zeiv. Naaiv ninh nyunc oc. Mbuo buatc nyei haic, Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie maiv zeiz oix ei yie ganh nyei eix zoux, kungx ei paaiv yie daaih wuov dauh Zaangc Diex. Yo^han Sou da'5 zaang 30 yiemc. Ninh gorngv ninh mv zeiz ei ninh ganh za'eix zoux, ninh ei Die paaiv daaih ninh zoux. Maaih leiz gorngv ninh nyunc, ninh nyunc oc, ninh nyiemc zorqv yietc zungv ninh hanc nyei, ninh hnamv nyei, ninh oix nyei. Ninh gorngv mv zeiz yie oix, ninh gorngv mbuo jangx taaih ninh dongh wuov muonz ninh oix zuqc zorqv wuov, ninh gorngv ninh kouv gorx ninh oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax, zuqc ndaam baamh mienh zuiz. Ninh gorngv zorngv haih nor bun yie mv zuqc hnangv nor zoux, bun yie mv zuqc ndaam mienh nyei zuiz, zuqc leih nqoi Die hnangv nor. Mv baac zorngv mv zeiz nyei za'eix, Die za'eix hnangv. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx oc, Haaix dauh oix gan yie, ninh oix zuqc siev jienv ninh ganh nyei maengc, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh. Mbuo buatc nyei hnangv. Naaiv yaac bun fangx mbuo mangc taux, mbuo mangc taux Isaac oc, I^sakc, caux jienv mbuo buatc ninh taux Apc^laa^ham naaiv. Hnangv nor, jangx jienv haic ninh die gorngv, Meih ndaam jienv deix zaangh mingh wuov jiex buov ziec. Meih oix buov ziec meih ganh nor, mv baac meih ganh zuqc ndaam jienv zaangh. Yesu ninh zuqc ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax mingh wuov zuqc ding weic mbuo nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh ninh korv-lienh haic Apc^laa^ham. Ninh nyei hnyouv, ninh nyei hnamv bun taux Apc^laa^ham, mv oix Apc^laa^ham oix zuqc hnyouv mun. Wuov muonz zungv ziangh muonz nyei zungv bueix mv njormh aqv. Ninh hnyouv mun weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh bueix mv njormh, weic zuqc ninh gorngv maaih nduqc dauh dorn hnangv zuqc hnangv nor zoux. Mv baac yie muangx Ziouv, yie laengz muangx Ziouv. Mv baac Tin-Hungh maaih nduqc dauh dorn hnamv hnangv, mv baac ninh bun njiec daaih. Ninh dorn nor zuqc tengx mienh ndaam zuiz, ndaam baamh mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh cing-nzengc haic, ninh zungv mangc mv duqv ninh dorn, ninh huin hmien. Ninh dorn naaic gaax ninh die, Die, caux hnyouv meih hnangv nor huin hmien. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, Haaix dauh oix gan yie, oix zuqc ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax. Mbuo gorngv taux naaiv mv zeiz gorngv mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv hnangv, mv baac hnangv jiex gorngv taux a'hnoi mbuo zoux nyei oc. Ziex nzunc ninh mbuo mv zeiz gorngv, yiem naaiv naaic tengx mbuo zoux oc, ninh mbuo gengh siev jienv nyungc-nyungc hnangv Ging-Sou, hnangv Yesu gorngv nor, haaix dauh oix duqv maengc oix zuqc siev jienv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc tengx cing caux tong ninh, ninh mbuo gengh hnangv nor siev jienv ninh mbuo maengc mingh taux wuov. Mbuo hnamv taux naaiv yiem naaiv gengh aqc nyei dorngx, mv baac ninh mbuo mv hnamv taux naaic. Ninh mbuo hnamv taux gorngv, O, mv fingx mienh naaiv gengh mv haiz jiex Yesu nyei mbuox. Mv fingx mienh mv haiz jiex Yesu nyei mbuox. Daaih caux ninh mbuo baaux nzung, oix baaux nzung, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv haiz jiex Yesu mbuox, oix maaih qangx mbuox taux ninh mbuo taux Yesu. Maaih zuqc mienh zuqc korv-lienh weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh taux mbuo zinh ndaangc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo gorngv taux naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, haaix dauh oix gan ninh, oix sienx ninh, zuqc ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax. Mbuo mv zuqc ndaam maaih ziex norm dorngx mv zuqc hiuv. Mv baac mbuo hnoi-hnoi mbuo maaih ziex nyungc mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mbuo ndaam. Nor hnangv yie jiex gorngv nor, mbuo dangh mbuo baaux diuh nzung, maaih dauh janx naaiv ninh fiev oc. Ninh fiev diuh nzung ninh gorngv taux gorngv 113 hnyangx jiex daaih nyei coc ninh fiev diuh nzung ninh gorngv oc, fiev diuh nzung naaiv dangh mbuo baaux mbuo, mbuo baaux mbuo mv zeiz zuqc baaux hnangv, yie oix bun mbuo hnamv longx deix ninh eix leiz. Mv diuh nzung mbuo baaux duqv 100 lengh hnyangx oc, ninh gorngv taux, ninh gorngv fiev nzung daaih ninh gorngv, Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. A'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh. Nzung nzamc gorngv oc, Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, mv zeiz mienh aapv. Zorqv yietc zungv fungx bun Yesu weic zuqc ninh zoux Ziouv. Zoux Ziouv maaih leiz gorngv mbuo zoux ninh bou, bou nyiemc nyungc ei Ziouv. Wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo ganh ih hnoi oc, Yie zorqv dongh yie nyei hnamv, Haaix nyungc dongh yie hnamv jiex yie nyei maengc haaix nyungc? Yie zorqv yie nyei hnamv nyei fai fungx bun Ziouv fai? Haaix nyungc dongh yie hanc jiex yie nyei maengc? Nor maaih deix mbuo faix ziangh hoc oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo faix. Maaih deix mienh yie haiz ninh gorngv wuov zanc yie faix, yie haiz nyei doic ninh gorngv, yie duqv niouv nzunc cie naaiv daic hnyouv nqaai lorqc. Ninh mbuo hanc nyei naaic hnangv nor. Naaiv ih zanc nyei oc, mbuo gox haaix nyungc dongh mbuo hanc nyei, mbuo zorqv naaic mbuo fungx bun Ziouv fai? Haaix nyungc dongh mbuo oix nyei, mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv fai? Dongh haaix nyungc mbuo maaih nyei oc, mbuo zorqv nzengc yietc zungv fungx bun Ziouv. Hnangv yie gorngv nor, mv maaih eix leiz gorngv heuc mbuo zorqv yietc zungv mbuo ga'naaiv dongh Tin-Hungh bun mbuo goux nyei daaih fungx bun Ziouv mv zeiz. Gengh dorh daaih an jienv ndui jienv mv zeiz oc. Mv baac maaih eix leiz gorngv oc, dongh mbuo maaih nyei, mv dungx bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo. Mv dungx bun mbuo maaih nyei zoux Ziouv, mv baac dongh bun ceix daaih bun mbuo wuov dauh nyei zoux Ziouv. Gorngv nzunc oc, dongh bun dongh wuov ceix bun mbuo wuov dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv dungx bun dongh wuov dongh mbuo ceix daaih duqv daaih nyei ga'naaiv zoux mbuo nyei Ziouv. Zorqv mbuo mv faix fim nor, haaix nyungc baac dongh mbuo maaih nyei zaih dangh nziouv zanc zoux mbuo nyei Ziouv mi'aqv. Mbuo mv faix fim nor hnangv nor, mbuo maaih jienv naaiv zoux doqc nor, mbuo zuqc zoux nor mbuo bou oc, mbuo zuqc zoux naaic, zuqc goux naaic, zoux ziex nyungc. Hnangv nor mbuo mangc gaax mbuo ganh oc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo goux nyei mienh hnangv, mbuo hnangv nor goux. Se gorngv mbuo dangx qiex nor hnangv haaix nor oc. Mbuo dangx qiex nor mbuo hnangv nor hnamv taux mbuo gorngv, O Ziouv aac, meih bun nyei yie goux nongx haic aqv. Meih bun duqv buo norm talent, yie dorh mingh zornc duqv buo norm. Meih bun biaa norm, yie dorh mingh zornc duqv biaa norm. Fai mbuo hnangv dauh mienh gorngv nor, Ziouv aac, meih bun norm yie hnangv, yie gamh nziex maiv doic mingh zoux, yie dorh mingh biopv jienv. Ziouv gorngv, Liemh biopv jienv dauh nyei deix naaic zorqv mingh nzengc. Meih dorh mingh an jienv wuov nyaanh laamz, meih zungv duqv deix zornc duqv deix. Mv baac meih Tin-Hungh bun nyei oc, bun meih goux nyei, meih ganh goux jienv. Meih mv dorh mingh zoux nyungc fai? Fai meih dorh mingh siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh oc? Hnangv mbuo gorngv taux nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie nyiemc zorqv yietc zungv fungx bun Tin-Hungh nyei fai? Eix leiz ninh mv zeiz gorngv mbuo gengh dorh ga'naaiv ndui-ndui ndau, mv baac maaih eix leiz gorngv, Ziouv aac, meih zoux da'yietv yiem yie nyei maengc. Hnangv Apc^laa^ham nor, ninh gorngv, Nyei dorn naaiv yie hnamv jiex, nyei ndoqc dauh dorn yie hnamv jiex, mv baac Ziouv meih heuc yie zoux, yie ei jienv meih. Ziouv gorngv, Yie zieqv duqv nyei, meih gamh nziex yie, meih taaih yie, meih mv nzaeng. Naaiv jienv jiex mv joux waac naaiv, meih mv nzaeng oc, meih nduqc dauh dorn. Maaih camv nyei oc, Tin-Hungh mv haih bun mbuo maaih haaix nyungc camv weic zuqc mbuo nzaeng jienv laaic duqv mbuo nyei oc. Mbuo mv hoqc duqv bungx nqoi, mbuo nanv jienv zietc gorx liuz, mbuo mv bungx nqoi bun Tin-Hungh aengx jaa deix yiem mbuo nyei buoz. Mbuo duqv nzengc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv mbuo lingh wuonh maaih haaix nyungc eix leiz oc? Mv maaih haaix nyungc eix leiz. Ih nor mbuo buatc butv-zoih mienh oc, lungh ndiev maaih dauh butv-zoih mienh oc, ih zanc zueiz jienv loh 150 hnyangx. Ih zanc 150 hnyangx oc, mingh taux ndaauh ninh ganh maaih cin ndaix bieqc. Biauv naaic haaix norm dorngx mingh taux ninh maaih nzengc biauv. Nyaanh ninh maaih camv gorx, mv baac deix nyaanh naaic ninh mv zeiz zingx nyei duqv daaih. Ninh nduov mienh, maaih ziex dauh mienh gox mienh, ninh nduov nzengc ninh mbuo nyaanh daaih, duqv ziex billion nyaanh. Ih zanc oc, Janx gorngv meih ninh mbuo zorqv duqv ninh daaih. Zinh ndaangc butv-zoih mienh zueiz jienv ndau naaic, meih zungv zuqc zoux haaix nyungc mienh daaih dorh hnaangx daaih bun meih nyanc. Mingh taux cin ndaix haaix ndau naaic, meih zungv zuqc zuov mienh dorh meih bieqc meih ganh cin ndaix. Mingh taux ndau ndaix taux norm mungv hotel, meih mv zuqc bieqc meih ganh, maaih biauv haaix norm mungv maaih nzengc. Biauv jaaix jiex longx jiex dorngx meih duqv yiem nzengc. Mv baac ih hnoi ninh zueiz jienv loh 150 hnyangx loh nor. Naaic ninh mv ziangh duqv naaic ninh daic mi'aqv lorqc, mv baac ninh zueiz jienv loh. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv meih lingh wuonh maaih haaix nyungc eix leiz? Mv baac mv maaih yietc nyungc. Mv baac hnangv dauh mienh jomc mienh nor, nzaaux hnangv hmeiv nyanc hnangv, yiem butv-zoih mienh zaux-ndiev, mv baac qiex dangx duqv mingh tin-dorngh longx jiex nyei nyungc. Naaiv naaiv jienv nyei mbuo mangc, mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei maengc. Ninh mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv bun ninh caux Tin-Hungh maaih haaix nyungc nqaeqv jienv. Mv gunv ninh hnamv gorx ninh dorn oc, mv baac ninh mv bun ninh dorn nqaeqv jienv, ninh bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh maengc. Ninh hnamv ninh dorn nyei, mv baac Tin-Hungh zoux da'yietv ninh nyei hnamv. Ninh muangx Tin-Hungh ndaangc jiex, ninh dorn mv zeiz da'yietv yiem ninh maengc. Mv daan Tin-Hungh mv baac heuc mbuo fih hnangv nyei oc, mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc. Mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo hnamv, maaih haaix nyungc mbuo hanc, dongh haaix nyungc mbuo maaih nyei, maaih haaix nyungc dongh nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, hnangv daaih yie mbuo baaux nzung nor, yie mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv, bun ih hnoi yie mbuo baaux nyei nzung mv zeiz gorngv goiv gorngv cuotv yiem nzuih hnangv, mv baac bun yie mbuo gengh zaah mangc gaax Ziouv aac, maaih haaix norm dorngx yiem yie mbuo nyei maengc yie mbuo mv zorqv fungx bun Ziouv, mv bun Ziouv zoux da'yietv. Maaih haaix norm dorngx yie mbuo corc ganh goux jienv, gunv jienv, ndoh jienv, nanv jienv, mv bun nqoi, mv bun Ziouv goux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, laengz zingh Ziouv ken jienv Iu-Mienh muoz ih hnoi mv zeiz ca'bouc, mv baac Ziouv lengc jeiv nyei ken ninh mbuo nzuonx daaih, oix bun ninh mbuo muangx ih hnoi nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en mv daan hnangv, bun ninh mbuo duqv haiz liuz ninh mbuo gengh haih hoqc, haih ei jienv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei fuqv, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yie mbuo hiuv duqv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc nzauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Ziouv zoux dongh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc mbenc ziangx yiem yie mbuo maengc. Hnangv Apc^laa^ham gorngv nor, yie mbuo mv zuqc nzauh weic zuqc meih liuc leiz ziangx. Yie mbuo mv gaengh buangh zuqc meih zungv liuc leiz ziangx mi'aqv. Hnangv Singx Nzung Sou Ndaawitv gorngv nor, Ziouv mbenc ziangx nyanc hopv lai-hnaangx yiem yie mbuo win-wangv nyei nza'hmien. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Laengz zingh Ziouv hnangv nor liuc leiz ziangx yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih jaa bungx hnyouv Ziouv, jaa kaux Ziouv, jaa sienx wuonv Ziouv, jaa nyiemc zorqv nyungc-nyungc fungx bun Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ninh tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih, mbuo oix baaux naaiv zungv bun Tin-Hungh ganh zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo yietc zungv dauh dauh zuqc bun mbuo haih zingx yiem mbuo ganh nyei hnyouv mbuo. Hnangv nor mbuo yietc zungv baaux oc. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, a'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv hietv ninh nza'hmien. Baamh gen nyei njien-youh yie guangc liuz, tov Yesu sung buoz zipv yie. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zoux Ziouv Yesu nyei siou-seix. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh njiec daaih dorh yie yangh ziangh Ziouv nyei jauv. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, fungx yie nyei sin caux yie hnyouv, bun yie hnamv mienh hnangv Ziouv hnamv nor, yiem yie nyei hnyouv liouh cuotv daaih. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic